ventana ese payaso! ¿Qué coño haces? ¿Estás colgado o qué? Suéltame, cago en mi puta madre. Cambio de planes. Espero que sea Rocky Violencia, hijo de puta. Pero que no. ¡Cago en mi puta madre! ¡Que te jodan! Voy a desahogarme por ahí. Hueso. ¿Qué tal, Laya? ¿Cómo estás? Pues en el curro. Oye, mira una cosa. ¿Qué? Que no encuentro mi píndaro Smith. Al igual está en tu apartamento. ¿Me lo podrías mirar? ¿Qué quieres? Déjate de hostias, tío. Estoy trabajando. Laya, te he escrito varias veces y no me has contestado. ¿Podemos hablar un momento, por favor? Mira, hueso, déjate de rodeos. ¿Qué coño quieres? Mira, Laya, me quería disculpar por lo del otro día. ¿Vale? En mi casa no estuve muy acertado. Pero escúchame una cosa. ¿Qué? Después de todo lo que hemos pasado, la verdad que sería una pena que se fuera a tomar por culo por una tontería así. Venga ya, tío. Si yo ya sé lo que os ha pasado. Se os ha cortado el rollo este de estrellitas que lleváis y vienes ahora llorando. Que no es eso, coño. Que no es eso. Mira, hueso, déjalo ya. Es que siempre estás igual, siempre estás con el mismo rollo y siempre es lo mismo. Escúchame una cosa. Sé que a veces me comporto como gilipollas. Y a veces no te presto la atención que te mereces. Pero si me das una oportunidad, solo te pido una oportunidad. ¡Ah! ¡Me cago en la puta! Perdón, señor. ¿Cómo que, señor? Esta pata, la camisetica esta que me lleva de Motley Crue. ¿Dónde te la has pillado? Seguro que en el Lidl. Putos enanos, no tenéis ni papa. Son los Motley Crue, los padres del rock and roll, los amos del Sunset Strip. ¿De dónde habéis salido vosotros? ¿Qué mierda estás escuchando? Esto es trap. ¿Trap? Eso es música trapera. Olvidaos de esa mierda por completo. Tenéis que escuchar Iron Maiden, AC/DC, Metallica, Poison... ¡Estáis fuera! ¡No os enteréis de nada! ¡Hueso! ¡Hueso, no oigo nada de lo que me estás diciendo! Mira, y encima llevo toda la mañana aquí con tus dos colgas que me están tocando los ovarios. Laya, ¿qué? Cuando termines de bailar tu tango, por favor, relléname el puto gomil, que te lo he pedido hace 10 minutos. ¿Cómo coño puedes decir que el puto reinventing es mejor que el vulgar? ¿Crees que te aparta la boca o qué? A ver, tío, la producción es mejor. Y aparte es un disco más dinámico. Es por blasfemes como esta por las que ya no toco en las colas. No cabrías en el escenario. ¡Uy! Típico chistecito de gordo. ¿Quieres ver esta bola de 120 kilos como te hunde el pecho así como un plato de sopa? No tienes ni puta gracia. Aparte, te arrastras como un manatí por la arena. Tú sí que te arrastras, puto cabrón. Nivel Hello Kitty. Golpeas como un mosquito. Vaya, lo que faltaba. Hola, ¿me pones lo de siempre, porfa? Sí.
O Moody Root sí que es mantequilla de la buena. Te lo dije. Te lo he puesto un montón de veces, colega, no me hacen ni puro caso. Sí, sí lo he visto, pero ¿qué? 8 minutos de sol ahí con la campanilla. Y la vacilada que se pega poniendo la puta campana en tu puta cara. Llevan toda la mañana, sí. Parece que estáis a punto de convencerle, ¿no? Qué graciosa, ¿no? Esto se va a la mierda, ¿eh? Se va a la mierda y por eso vienes a ver qué tal el segundo plato. Afloja un poco, ¿no, Laya? ¿No ves que estoy jodido o qué? Que estás jodido. Yo también estoy jodida. También tengo mis proyectos y mis cosas. ¿Me has preguntado alguna vez? No. ¿Pero qué coño se ha pasado? Una chorrada de mierda. Lo que pasa es que Guindilla hizo una de las suyas y eso cabreó mucho a Weiser. Fue cuando grabamos la maqueta. La maqueta hasta que entregamos al concurso, ¿sabes? Sí. Fue el último día de grabación. Estábamos grabando el máster y Weiser no pudo venir. Tenía trabajo o yo qué sé. Guindilla se pasó todo el día igual, poniendo peros a todo, como hace siempre. Decía que las baterías eran muy metal y anticuadas. Al final acabó retocándolas, pensando que Weiser no se iba a dar cuenta. Obviamente, cuando tuvimos el máster, Weiser se percató y supo perfectamente quién había sido el autor. Y esa misma semana, Weiser recibió una oferta de los Metrallatos. Obviamente dejó la banda. Guindilla, el pequeño dictador y Weiser, un amasijo de orgullo. Mezclas nitro y glicerina y ahí tienes el resultado. ¿Penoso? Tú sí que das pena, como los Manowar. ¿Qué será lo siguiente? ¿Una foto con Bertino Borner? ¿Quieres que te rompa la boca? A romper tu tropa de mierda. Nivel mariposa. Oiga, deja de armar tanto follón. Está en un lugar público. Cierra el pico, saco de mierda. Mejor puntuación infantil. ¡Me cago en tu puta madre! Oiga, deje de formar tanto bruto, por favor. Claro, lo que tú digas, montón de mierda. Yulus. Mira, tío, esto es muy simple. O tocas o no tocas. A mí me la suda. Lo que no voy a hacer es comerte la polla. Pensaba que era tu rollo. Maldita rata sucia. Por eso estás con Metrallatos. Porque solo un tío como tú, un mercenario, toca por pasta. Yo no soy ningún puto mercenario, tío. Si estoy en Metrallatos, es porque me mola. ¿No te acierto, resquemón? ¿Echas de menos tocar con una banda de verdad? ¿Dónde? ¿En Last Call? Mira, al principio molaba, tío. Todos aportábamos, éramos una banda, nos llevábamos de puta madre. Hasta que tú, puta lombriz de agua, tú la jodiste. Laya, tú estás con el cine, yo con la música. Imagínate, si pego el boom, tendrías asientos de primera fila para el documental de tu vida. A ver, pues aterriza un poco, ¿no? Además, tú mismo lo has dicho, estáis en la mierda. Que estaría bien eso que dices, el documental de la historia del rock. Pero, bueno, tampoco creo que fuese tan épico, ¿no? No sé, Hueso. Pon un poco los pies en la tierra, ¿no? Y sé más realista. Estoy harto de poner los pies en la tierra. No tengo nada. Que tengo un curro de mierda y cada vez más canas. ¿Y una guitarra de 1.500 pavers? Sí, una guitarra de 1.500 euros. Y mi banda. Y mi gente. Algo que me mantiene vivo en este mundo de mierda. También te tenía a ti. Bueno. Hablaremos de eso en otro momento, ¿no? Yep, yep. Probando, probando. Veo muchas caras conocidas por aquí. Esta canción la compuse cuando estuve ayudando a los niños ciegos de Sierra Leona. Ellos me regalaron una parte de su corazón. Y yo, a cambio, les regalé estas humildes notas. Esta canción se llama Lágrimas de Diamante. Yo no jodí nada. Lo único que hice fue cambiar levemente las bases de batería. Claro, sin mi puto permiso, puto boca chancla de mierda. Y cuando quieras, le doy gracias a tu madre. Te cojo y te troncho un puto manojo de cañas secas. Me compadezco por tu vieja, por tener que cuidar de un trozo de mierda como tú. El niño y mamá me da acciones. Mamá, he invadido Polonia.
¡Cállate, focón! Skeletor. La Borsa. Fidodido. Bubba el Malumba. Rata enferma. Vaca. Anchoa. Nivel, peso, mierda. Es la hora de tomar el té. ¡Me cago en el coño de los revueltos de tu puta madre! Y oiga, deje de armar pollón o llamo al de seguridad. Pucha sistema. Eso es hacer trampas. ¿De coño has salido tú, puto Fraggle? ¡Largo! Pero señor, la máquina no está diseñada para golpearle con eso. Te metes la cabeza en el coño a tu puta madre, hombre. ¡Largo de aquí! Pero señor, ¿por qué necesita un bate para golpearle con eso? ¿Qué es? ¿Una abuela? ¡Cállate, niño! Cada mañana me meriendo un par de culos como el tuyo. Metras porque fundo. Estás en los metras porque comes polla del guitarrista. Para, Guindilla, para un momento. Para. Me voy de gira a Japón a enfilarme a Tokio. Para un momento, Guindilla, para. Soy la puta zorra Moby Dick y soy el rey del doble pollo. ¿Quieres llorar, colega? Me encanta Pantera, los lácteos y... ¡Cierra el puto pozo! Hombre, The Last Call. ¿Qué tal? Como muchos ya debéis saber, también se han clasificado para la final de Clash of Rockstars. Pero parece que hay algún problemilla en el paraíso del rock. ¿Qué tal, Weiser? ¿Todo bien? ¿Carlomagno? Por cierto, Weiser, me he enterado el tema de los metrallados. Ayer estuve hablando con el manager, te han echado, ¿verdad? Se ve que han cogido al de antes, al bueno. Tranquilo, sabemos que lo intentas. Si quieres, puedes pasarte algún día a mi local de ensayo y grabar algunas baterías de mis caras, ¿ve? Y de paso te doy algunos abrazos. Bueno, chicas, volvamos al concierto. Esta canción se llama Solidaridad. ¿Odias a este tío? Más que a ti, a Justin Bieber. ¿Por qué jodiste mis baterías? Si te sirve de consuelo, te diré que lo siento. ¿Sabes qué? Manda Garza del Pelocho. Vamos a ganar este puto concurso. Hueso, cálzate tus mejores botines que nos vamos a firmar. ¿Qué habla? ¡Lo calles, coño! ¡Hueso, de puta madre, tío! Quiero que a mí los esto. Bien, aún nos queda media hora para firmar. Voy a llamar al Punky a ver dónde coño para. ¿Por qué coño comunica? Puta, siempre igual. Movida. ¿Qué pasa? Movida. ¿Qué? Movida, granja. ¿Granja? ¿Movida? ¿Pero quién es este tío? Este es el Movida. Sí, Movida Recreativo. ¿La ha liado? ¿Qué coño ha liado este tío? A ver, los recreativos están aquí al lado. Voy a ver qué pasa. Vosotros coged el coche y estad listo. ¿Qué hace? Por 600 euros que está ganando, que te va a buscar la ruina. Tranquilo, tú no sabes quién soy yo. Tranquilo. Que vengo y traigo esa puñalas, hijo de puta. ¡Ey! ¿Qué coño está pasando aquí? ¡Para! ¿Qué haces con mi colega? ¿Esto es tu colega? Sí, necesito que lo sueltes. Sí, hombre, con la cara o el gilipollas este. ¡Granjero! ¿Qué coño has hecho ahora? A ver, caballero, esto es muy serio, es cuestión de vida o muerte, en serio, necesito que lo suelte, por favor. Este no se va hasta que no vengan los Mossos. ¡Me cago en la puta! ¡Es que no nos puede salir ni una cosa bien! Relájese, caballero. ¡Es que me cago en la puta! ¡No nos puede salir nada de cara nunca! Tú, punky tarado, jodido devoto del caos. ¡No puedes parar de dejar de ser un punky tarado, un devoto del caos! ¡Siempre liándola! ¡Siempre jodiéndola! ¡No ves a lo que me obligas! Tranquilito, caballero. ¡A tomar medidas a la desesperada! Tranquilo, caballero. Daños colaterales para un bien mayor. ¿Qué? ¡Vamos, corre, hijo!
hijo de puta, corre como el viento, como si la vida te fuese en ello. ¡Para! ¡Para, hijo de puta! ¡Para, cabrones! ¡Sigue, sigue! ¡El puma está cerca! ¿Qué pollas pasa? ¡Arranca, joder, arranca! ¡Vuelvo ya, pipinera de mierda! ¡De puta! ¡Joder, la guindilla me ha jodido, hijo de puta! ¡Cállate, rata sucia! ¡Wilson! ¡Qué haces este hijo de puta! ¡Lo mato! ¡Lo mato! ¡Dame mi puto bate que lo mato! ¡A la izquierda, joder, que nos vamos a estampar, gilipollas! ¡Está con nosotros, cálmate! ¿Cómo que está con nosotros? ¡Contrario, vamos a firmar! ¿Estamos dentro? ¡Sí, tronco! ¡De clase of Rotters! ¡Sí! ¡Sí! ¡Joder! Perfecto, pues ya tenemos las cuatro firmas. Ya sois oficialmente participantes de Clash of Rockstars. Así que nos vemos en 3 semanas. Mucha suerte, chicos. Gracias. Gracias, hombre. Y esperamos ganarlo. ¿Verdad que esta edición va a ser interesante? ¡Joder! ¿Qué haces, coño? ¡Me cago en la puta! Muy interesante.